Ӗнер вара республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкар районӗнче пулнӑччӗ. Малалла унта ӳкернӗ репортаж. Тинех Шупашкар районӗнчи Мӑшкасси ялӗнче пурӑнакансем ялти клубра хӑнасене кӗтсе илме, пухусем ирттерме пултараҫҫӗ. Ялта культура вучахӗ пулманран ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантарма тата пӗрле пуҫтарӑнма май пулман. Ӑна Шупашкар район администрацийӗ уйӑрнӑ грантпа туса лартнӑ. Клубӗ питӗ хӑтлӑ, хитре пулчӗ, чӑнах килӗшмелле вӗт. Кунта килсе ҫӳретчӗр, ҫав пек ачасем заниматься пулччӑр. Вӗсен чӑваш тумӗ, чӑваш юрри, ташши. Хӑвӑр вӑй курса, хӑвӑр пӗрле пулса кунта йӗри-тавра тирпей тумашкӑн шывне кӗртесси, светне тӑвасси, ытти ӗҫӗсене веҫ халӑхран пӗр ну, укҫасӑр-мӗнсӗр субботник нимелле ӗҫлесе пурте пулӑшса ҫакӑн пек ҫурт тума пулӑшрӑр. Пурне те сире тав сӑмахӗ калас килет ҫакӑнпа усӑ курса. Культура вучахӗнче ҫынсене канма пур услови те туса панӑ. Халӗ ялта пурӑнакансем кунта чун киленӗҫӗпе аппаланма та пултараҫҫӗ. Савӑнатӑра? Савӑнатпӑр, хамӑр ӗҫсемпе те савӑнатпӑр. Ку сирӗн, да? Да, да, хамӑр тунӑ япаласем, хамӑр ӗҫленӗ. Алӑпа тунӑ ҫаксене. Молодцы. Пуш вӑхӑтра, хӗллехи вӑхӑтсенче. Халь ҫулла ун пекех мар ӗнтӗ, ҫулла. Ывӑлсем, ҫамрӑксем явӑҫаҫҫӗ? Вӗсем вӗрентеҫҫӗ-ха, вот внуксем, внучкисем тоже вӗсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем внуксем, внучкисем уже. Ага, внучкисем пур-ха. Вӗсем те вот. Мӗн чухлӗ савӑнӑҫ. Чупаҫҫӗ вара, стружкӑсем пуҫтараҫҫӗ, тасатса пыраҫҫӗ. Вӗрентесшӗн-ха вӗсене, малалла та ҫӗнме алли тутас тунайӑр. Вӗрентмелле, пуянлӑх. Ял пурнӑҫӗ ытларах кил хуҫалӑхри ӗҫ ҫинче тытӑнса тӑрать. Юрӑ-ташӑ ҫеҫ мар, унтан ытла тухӑҫ ӑнса пулни савӑнтарать хресчене. Шупашкар районӗнче пурӑнакансем акӑ пахча ҫимӗҫпе те, улми-ҫырлипе те мухтанаҫҫӗ. Вот федеральный сетевой магазинчен, Голландисенчен килсе кӑтартлаҫҫӗ. Эпир те вӗсенчен кая мар. Хамӑрах, хамӑрах ӗҫлетпӗр. Хитре-хитре, тути тутлӑрах. Тутлӑ-тутлӑ. Хамасам килте тытса тӑратӑр, да? Килте пур, килте килнисем. Ялта А, хӑмлашӑр ҫимӗлӗ. Сӗрене те вӗрететри? Сӗрене те. Сӗрене те пур. Элӗк ялта хула туса эпӗ. Евгений Аркадьевич, кун ҫакӑнта ял ҫынни ҫӗре юратакан ҫын тесе каласшӑн. Альдеевская агрофирма кӑҫал 1280 гектар ҫинче тыр-пул ҫитӗнтерет. Агрофирма пуҫлӑхӗ Евгений Беляков кӑҫал тухӑҫ самай пулнине палӑртрӗ. Республика пуҫлӑхӗ куккурус уйне пысӑк хак пачӗ. Ҫакӑн пек тӗслӗхлӗ ӗҫлесе пыракансене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. 11 миллиард уйӑрса панӑ тата Раҫҫей Федерацийӗ хушшинче ял хуҫалӑх предприятийӗсене. Вӗсенчен пирӗн пата 83 миллион тенкӗ килет. Вӗсенчен 60 миллион ытла вӑл кам пахча ҫимӗҫпе ӗҫлет, ҫавсене пӑхса тухнӑ. Вӗсенчен те пирӗн Альдейск хуҫалӑх теплицӑсене кредит, теплицӑсене тума кредит илнӗ пулнӑ та, ҫавӑнпа та эпир вӗсене ҫав субсидированный процент ставок тӳлемастпӑр, ҫав укҫасем как раз вӗсем валли килӗҫ. Республикӑра фельдшерпа акушер пункчӗсем ҫӗклемелли программа пӗр кӑлтӑксӑр пурнӑҫланать. Мӑн Чӑкӑр ялӗнче те ҫӗнӗ ФАП хута кайрӗ. Ӑна тума хыснаран 2 миллион тенкӗ яхӑн укҫа пӑхса хӑварнӑ. Халӗ кунта сывлӑхне тӗрӗслеме тата сипленме кӳршӗллӗ виҫӗ ялтан ҫӳрӗҫ. Пурӗ вара районӗпе ҫичӗ ФАП пулмалла. Михаил Игнатьев Атлашри чӑх фабрикин ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Пӗр сехетре фабрикӑра тӑватӑ пине яхӑн кайӑк-кӗшӗк пусса тирпейлеҫҫӗ. Предприятире 270 ҫын вӑй хурать. Тепӗр инвестици проектне пурнӑҫа кӗртсен тата 158 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Николай Яковлев.